Tumu pagi nyetat injin kerita laban deka nurun ngalu. Selamat pagi ngagai kita semua. Diatu kitai betemu baru. Ngelaluka penatai kita dalam au program laman berita kitai ke minggu tu. Terima kasih ngagai kita ke udah besedia nganti betisi radio. Nama berita, nama cherita kitai ke minggu tu, bah begulai meh enggau aku ari pun nyentuk ke ujung program tu legi. Ooh anang guai dulu anang guai dulu. Sebedau ku nusui ke kita leman berita kita ke sekali tu, dulu aku minta kita subscribe, komen lalu share ngagai bala kaban ke bukai. Laban nama kebuah anang lekik-lekik kediri kasih sida ke bukai nadai ampit program tu. Awak ke sida ke bukai pen sama nemu au. Bah enti kita udah sedia, bah aku mupuk nusui ke kita leman berita. Betemu kitai ba ruai sepiak. Baka selama bisi lima iti leman berita udah digumpuru aku. Nama leman berita kitai ke minggu tu bah duduk jenuh, duduk terekun kita dia laban aku bisi jerita deka dikunsi enggau kita. Kitai mansang ngagai leman berita kitai keterubah ke sekali tu. Nyadi peninga leman berita kitai keterubah tu tadi nyadi di Lombok Tengah di menua Indonesia dedin. Agi ingat kita cherita P. Ramlee iya ke bejaku munyi tu. Ku sangka dua, rupanya tiga. Nyadi ba dalam leman berita kitai ke sekali tu peninga, nyadi nya meh lelaki siku di menua Lombok di Indonesia din. Iya nya tadi benama Kori Akbar, 20 taun umur iya peninga. Nyadi iya tu tadi deka jadi enggau pangan indu iya benama Yuanita Ruri berumur 21 taun, tuai setaun. Nadai ngawa lah. Au. Nyadi bepangan meh seduai tu tadi peninga. Enda mukai-mukai maya hari ke melah pinang tadi oh duduk meh udah senyum-senyum lalu nganti diri deka di nama ditikah ke orang. Enda mukai-mukai peninga udah nyediaka diri tuchum-tuchum lelegup malik ngagai uhh bini iya nya tadi peninga eh ke benama Yonita Ruri dia deh siku indu uhh chapuh orang peninga ba luar rumah deh din ngelara bisi siku indu sama ngena baju kawin mega. Sama pisin baka indu ke deka enggau Khori Akbar tu kawin. Indu tu benama Nur Khusnul Khotimah berumur 20 taun. Cherita iya baka tu, lelaki benama Akbar tu ke kelia peninga iya Khori Akbar tu kala bepangan enggau Nur Khusnul Khotimah dalam taun 2011 suba. Bepangan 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 putuslah tengah jalai kira pia iya. Aaa ke ngujung ke nya tadi peninga. Dia deh tadi aaa lelaki benama Kori Akbar tu ngiga pangan ke baru. Bepangan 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 enggau indu benama Yonita Rita lalu bebaik jadi. Ha enda mukai-mukai indu ke enggau iya bepangan tu suba peninga bisi belaki enggau laki bukai tang udah sarak. Udah iya sarak nya tadi peninga pa pemedih ati iya giga iya baru bena aaa lelaki benama Kori Akbar tu. Aku udah putus enggau sanu badu enggau laki ku nya. Aku deka ngiga pangan lama ku suba. Lebuh iya ke nyidi peninga dia dia nemu Kori tu bisi deka jadi enggau indu bukai. Oh enda tau tu enggai nyadi tu aku ka meh jadi enggau iya. Alu bekena ke gari alu mansang kin iya bebai ke bungai minta jadi enggau Kori Akbar. Aksen ko rik Akbar peninga ngaga diri tekenyit. Dini bisi tekenyit. Gaga pega ati. Dua dalam satu. Ukai kupi ja dua dalam satu diatu. Ba dalam leman berita tu ko rik Akbar jadi enggau dua iku indu sekali. Dini nya tadi indu ke sepatut enggau jadi benama Yuanita Ruri tu. Mula-mula nya tadi keterubah tuchum lelegup gaga ati. Udah bekau indu nya tadi datai peninga Nur Khusnul Khotimah tu tadi datai masa mua ari pun program nyentuk ke ngagai ujung program. Nya meh pengujung sida peninga jadi ka penda tadi laban nitih adat undang-undang sida tau jadi dua peninga ya. Nya meh tadi leman berita kitai keterubah ya lelaki keni kitai ngumbai nya untung. Dua dalam satu ya leman berita kitai keterubah. Kitai mansang ngagai leman berita kitai kedua ke sekali tu peninga. Leman berita tu uhh nyadi kala nyadi dalam taun 1918 suba iya nya di menua California di menua Amerika dedin. Uhh nama te ke nyadi maya nya. Ngenang senentang siku indu udah dikubur ke manah-manah udah dengkah ke orang ba dalam nama nya dalam lubang tanah lungun iya nya tadi udah dengkah dedin dia daya angkat idup baru nyentuk ke umur iya 77 taun. Ah, baka ni ko cherita tu. Kisah siku indu benama Isi Dumba. Ya, nyadi indu tu ari raban bansa Negro. Nyadi dalam taun 1915 menya, eh ukai 1918 nadai jauh tiga taun aja. Nyadi dalam kes tu indu nya benung dikubur ke orang bisi penyakit bisi pemedis iya tadi lalu ditetapka dutur oh udah nadai meh iya tu tadi. Oh nyabak bala sida nya tadi peninga bala sida sepintu bilik dikubur ke orang nyadi engkah ke dada lelungun kira disengai mung orang putih sehari dua hari pia lalu danjung orang meh hari siti dengkah ke orang manah-manah udah de Nama nya kerumbak ra lubang tanah endur engkah lungun memanah. Mayuh ba bala sida ke laki nya tadi nyambut lungun iya lalu dengkah manah-manah dalam nya. Nyadi sida ke datang nya nyu betekisi nyabak. Aa nyadi paderi tadi lalu terus besembiang semua. Nyadi peninga enda mukai-mukai aa menyadi Isi Dunbar tu tadi iya nya tadi diau ba menua ke jauh. Aa menyadi nya tadi datai enggau sabak-sabak. Oh, anang guai numbak ke iya dulu kita, anang guai numbak ke iya. Aku deka meda iya, aku nampit meda iya. Oh, menyadi, oh, menyadi. Nya reti tadi. Enggau sabak-sabak, leka sabak orang negro lain agi ke pelaba aku. Tang nadai jauh bungai ari kitai ne ya. Ah, mansang meh akin nya tadi peninga ya. Mansang kin tadi. Nyadi madah ngagai orang ke ba dalam lubang tanah nya sida ke benung ngatur uh, lungun nya tadi. Minta tulung kita meh ngerebak ke tudung nya telu tutup lungun nya aku ka meda gamal ke penudi sekali. Ku menyadi nya tadi peninga. Au enti pia nadai ngawa mendu ku buka orang meh tadi. Lalu dibuka orang peninga. Nyabak meh tadi enggau menyadi oh nama menuan ninggal ke aku parai meh kami tu ku. Merinsa meh kami tu sunyi meh kami tu ila ditinggal ke nuan. Tang peninga. Ha jeng jeng jeng. Enda mukai-mukai peninga enda mukai-mukai. Enchelak leka mata isi Dunbar tu tadi. Udah bekau ke desabak ke menyadi iya ke diau jauh. Enda nemu lah dini tang mejauh pejalai menyadi iya ngabas iya ke nadai nya tadi. Kira enda sempat enggau orang nyenggai meh menyadi nya pa penyauh datai. Aaa nama deh. Orang dia penyerarat enggau father-father sekali. Aaa enggau sida ke tekis sekali nyun tacha lari baka sebar. Baka manuk ke digagai ukui sida nya tadi lari laban meda indu benama Isi Dunbar tu tadi nya senyum ke nya eh lalu angkat ke nya peninga. Aaa utai ke tau ngasuh kitai balat agi ketawa nama kebuah laban sida ke ngadu ke lungun ba dalam lubang tanah tadi meh nyu nyerarat bisi sekeda nya tadi nyu luput lentang laban nama kebuah meda indu nya angkat ke nya sereta senyum ngagai menyadi iya minta ambi menyadi pansut ari lubang peninga. Dini ne sida ke ba dalam lubang iya ke nusun lungun tadi nyu nyerarat lari. Nya men tadi iya uhh sida ke rari nya tadi udah bekau ke meda nya angkat idup baru. Bisi nya ke tebelasuk tulang, bisi nya ke patah tulang uhh kerigai, bisi nya tadi tebelasuk pegu. Bai besungkur iya kaki dulu kaki asur, pala dulu pala sungkur. Kira pia meh nya tadi. Begau maya nya baka sebar ya. Nyadi nya men tadi indu nya peninga uh, idup kira ya 47 tahun lagi. Idup, idup amai decik dutur tadi jantung idup semua idup baru. Ah, baka injin tadi udah padam idup baru. Leman berita kita kedua. Kita mansang ngagai leman berita kita ketiga ke sekali tu. Nyadi di menua Thailand. Semadi ngenang menua Thailand bina bisi kita meda ba dalam uh, laman media sosial. Apa tuai siko ke ngena baju burak bisi bungai baka enda. Iya ke betanda kinyau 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 kenyak nya. Okay, aku teringat ke mamai petuai nya. Dah sigi nama nya pending ninga lagu nya lagu lama style kelia 50-an 60-an Thailand nya. Iya ka betanda bekinya bekinya meh tanda ba baka bungai ngerembai. Tang aku ukai deka ngenang senentang apa tuai ke betanda nya kapa aku ka ngenang iya. Aku deka ngenang senentang um, orang ti ngirup arak. Lesi bebadi udah bekau ngirup arak. Uh, nama kebuah ya mayuh kitai nya tadi ngirup ai bisa tadi nadai ga nyu datai beketu ne ya. Tang nama kebuah utai tu nyadi. Nya mutai ke nuntung siku lelaki. Iya tu tadi ukai ga ngumbai lelaki udah besai panjai. Tang iya nya uhh kira iya nembiak meh agi nembiak 20 30 pia umur iya tu ya. Nyadi iya tu tadi bisi penanggul ba untak bisi OKU ba untak meh tadi ba runding tadi. Nyadi iya nya tadi udah ditanya orang uhh nyadi orang nyakap iya. Kati dik tu ku iya. Nyadi nembiak tu tadi peninga iya, iya ke benama Bang Lester nama iya tadi Bang Lester. Iya nya tadi uhh endang siku orang ke influencer endang sigi orang ke uhh suah ayan ba dalam media sosial ba menua Thailand dia sigi terkenal agi tu Bang Lester nama B-A-N-K Bang maka menyebut bank nya au. Nyadi iya tu tadi begulai enggau orang tang orang suah ngayah ke iya peninga membuli iya nya tadi beduan iya. Udah nya tadi membuli iya ngayah ke iya meh ku kitai nya membuli tu ngayah ke iya. Nyadi bisi sekeda nya tadi uhh nanya iya bisi siti uhh cherita tu tadi ke ngujung ke iya nya lesi ba badi. Tanya orang iya, Oi ku orang madah ke iya, kati ke nuan tu lelaki ulih nuan nembu ke ai dua butul ai bisa tu ai brandy tu ku orang nanya ke iya. Laban ke idu-idul tu udah nya tadi ulih ngenyanggup diri peninga. Nya meh kasih ngayah ke orang iya. Iya sinu iya. Ngasuh ketawa ga cerita tu. Suak ke orang dua butul ai bisa ngagai iya nya tadi. Aaa deh suak orang ngagai iya nya tadi. Tuntung ditu ke orang anang ngentu-ngentu ke orang tembu ke ditu. Nyadi setiap butul ai bisa nya tadi, ai arak nya tadi 350 mililiter. Aa nyadi dua butul tadi 700 mililiter nyuka seliter. Bisa nya arak nya sigi bansa arak ke mal tu tadi peninga. Aa lalu dituntum iya men tadi bisi ba dalam laman. Sosial media sosial gambar iya iya dayah ke orang mayuh macam peninga iya deh tuntu meh deh lajak deh sebutul sebutul nadai ngetu laban orang madah enti di tetembu ke tu uhh legi ku iya enti tembu ke dua butul tu betampung tampung dua butul anang berik deh enda anang berik tak teruju deh megai one go langgak ku orang. Nya meh kami deka meri di 10,000 baht enti pulai ngagai duit kitai peninga 1200 1300 pia duit iya. Deka diberi ngagai iya. Orang nyin pen ngaga konten ba dalam media sosial. Iya pen sama ngaga konten tang orang ngayah ke iya bambi ulih ari iya. Aa nyadi udah nya nama deh alu deh runtu iya meh dua butul nadai beriak enggau orang empu leka meh mai beriak nyak meh ambi nyak iya. Gelajak iya udah sebutul sebutul nyun sambu menya pansut ari idung peninga kasih meda dah ga gamai idul idul pendiau tang dayah ke orang. Aa ngujung ke udah nya peninga udah iya ngirup nya tadi iya pan tadi nyu guyap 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 ke ngujung ke iya tadi luput lalu dichik ra datai ba sepital din nadai. Aa nya meh tadi nyu gym tubuh iya laban arak ti kelalu bisa diteruju nyuka seliter arak nya tadi iya diteruju nembiak benama Bang Lester tu. Nyadi nya meh tadi nyu kejung iya peninga aa ditaban sepital nyadi udah baka udah pansik tadi polis mansik nyadi iya nya tadi. Nembiak benama Bang Lester tu nupi ini iya beridup enggau ini benama Lek. Nyadi ini tu tadi nya kasih meh tinggal ini iya aja meh apai indai iya nadai laban apai indai udah sarak ditinggal ke orang iya lalu beridup enggau ini iya. Nyadi ini iya nya tinggal kediri peninga. Nadai meh sida nyin nadai agi dipadah sida nyin tadi diukum tauka enda ketegal ngayah ke iya penya peninga. Tang lebuh ku mansik. Cherita nembiak benema Bang Lester tu peninga kelalu iya dayah ke orang. Bisi gambar iya nya tadi uhh orang ngaga cabaran meh tadi orang nyakap iya tadi. Uhh kami deka meri di duit ke orang ka ngaga konten ka ngayah ke iya peninga ba ambi ulih ari iya. Kami tu tadi ka meri di duit enti nyema nuan ngelak ka kami mutah atas pala nuan. Alu delak ke iya nya meh orang mutah ba atas pala iya peninga kasih meda iya. Ya ngayah udu ngayah ke orang tu ti. Bisi siti video iya dipeda ku tadi peninga semua laluh pemakai ba atas mija begulai enggau bala kaban deh. Dambi rumah gangkah reba dalam pinggai iya semua nama laluh sup, laluh chabi, laluh sayur utai dempa orang teda-teda orang engkah ba atas mija iya. Nya tembu ke dik. Enti dek nembu ke nya lagi baru kami meri duit. Ku orang ngayah ke peninga empa iya meh peninga kasih meda iya dalam video tu. Nyadi nya meh tadi iya. Iya sinu tang nya meh tadi enggai enda nyadi ke leman berita kitai. Nyadi awak ke kitai belelak dulu ulih. Haa beperindang udah tau anu mindah. Bye. Anu mindah. Kita mansang ngagai round ti kedua program leman berita kitai ke sekali tu, ke minggu tu. Ya, ngagai kita ke baru mendingka kami, selamat betemu ba dalam awak program laman berita kitai ke sekali tu. Enti kita enda sempat ninga sehari tu, hari dua bisi tandu iya. Enti enda ga sempat bisi ba dalam ruai laman berita ba laman YouTube Dedin. Pia mega ba TikTok aku TikTok ruai laman berita. Dia mayuh laman berita udah dara ku dia pemilih ai kita. Enti ka besenam kuyu besenam mulut, ruai leman berita meh endur iya. Kita mansang ngagai leman berita kita keempat ke sekali tu di Kelang Selangor. Nama jerita nyadi di Kelang Selangor? Ngenang pengawa nyiri ke nembiak nyadi school prefect. Pengawa sekolah ko kitai kelia iya. Nyadi kami kelia enti maya sekul kelia iya taun 1992 kelia iya nyentuk ke ngagai 1993 tu aku kala dichiri ke orang ba SMK Bintulu tu suba au SMK Bintulu ku jaku kami kelia. Dichiri ke nyadi penolong ketua pengawas. Nyadi ketua pengawas maya nya siku nembiak Cina kaban aku empu benama Ling Li An. Iya ketua pengawas, aku penolong ketua pengawas. Maya nya besai kuasa. Ketua pengawas tu tadi nombor dua penolong kanan, hal ehwal murid. Aku nombor tiga. Pama deh kelia deh. Tang ba dalam kadet eh, ba dalam Persatuan Kadet Bersatu Malaysia SMK Bintulu, Ling Li An tu tadi nyadi penolong aku timbalan pengerusi. Aku pengerusi. Ah, nya iya. Tang aku ukai deka ngenang nya peninga iya. Aku ngenang senentang ti kami kelia. Dipilih orang nyadi pengawas endang bepanggai ba uhh keni gaya pengelandik kitai dalam sekula, baka ni chara kitai tu tadi begulai enggau orang, kitai tu tadi dikelala orang ke enda, kitai tu tadi bisi nyulut agi ari nembiak ke bukai baka nya dipilih. Ngenang iya ke nyadi ba Kelang Selangor tu peninga. Dia deh uhh ba sebuah sekul dedin peninga iya. Bisi deh sepasang melaki bini seduai tu sama cikgu iya dicheritaka ba dalam tu tadi. Madah ngagai bala nembiak, enti kita deka nyadi pengawas, enda tau enda ngambi insurans ba kami duai cikgu, ku iya. Sekali ke ba aku tauka ba cikgu tu, ku iya, enti kita deka nyadi pengawas. Nyadi tekena ke siku nembiak ba amai amai ka nyadi pengawas tang enda ulih. Nyadi cikgu nya madah dek ke nyadi pengawas igat, ku iya. Ka ka cikgu. Aa enti nuan ka nyadi pengawas, meli insurans ba kami lah, ku iya. Nadai duit tu cikgu. Aa enti nadai duit enda ulih lah nyadi pengawas. Kira ke nyaga library aja lah, librarian aja lah. Kira pia meh reti iya tadi. Tusah ti indai nembiak tu bereput ngagai indai iya. Bepadah ngagai indai iya, cikgu enda ngasuh aku nyadi pengawas ku iya. Indai nama kebuah deh nuan kan pandai sekul deh ke. Enda ku enti enda meli insurans ari seduai ku iya. Nadai ulih nyadi pengawas. Pedih ti indai iya pedinga mansang ke sekul. Alu chapuh meh sida iya macham-macham utai ke nyadi utai tu pekara tu lalu baik ngagai opis pelajar macham-macham iya. Enda nemu pengamai enggau pengenda pedinga tang utai tu tadi bisi dikenang orang. Nyadi nya meh tadi uhh leman berita ke nyadi di Kelang Selangor enti deka nyadi pengawas sekul enda tau enda meli insurans ari cikgu dulu. Macham-macham cherita peninga iya. Nyadi nya meh tadi leman dalam idup kitai iya. Kepenudi tu leman berita di Surabaya Indonesia dedin. Leman berita tu ngenang orang ti kelalu arapka orang bukai seneka ati nyain surat. Kelebih agi kitai ke deka meli rumah, meli kerita laban amai agi agreement kadang nyu sampai sinchi-sinchi setengah penebal dokumen. Ni maya tua macha iya ne pia. Tang enda tau enda ga tua nemu nama reti tu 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 sebedau tua ke nyain baka kitai ka meli rumah kini ka meli kerita. Setiap lambar, tiap iti limpir tauka lambar kertas agreement nya disain magang nya. Setuju, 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 setuju magang. Sain, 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 sain laban ka rumah, laban ka kerita. Aa nyadi pia mega enti kitai aa sain kontrak nama-nama, sain kontrak nyewa, meli tanah kini, enda tau enda dibacha dulu dokumen. Nadai ngawa. Ngambi ke setengah jam meda dulu nama reti tu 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 peda baru tua nyain. Nya mutai ke nyadi ba Surabaya Indonesia dia pedinga ngenang senentang dua iku melaki bini ke udah tuai. Bini iya benama Maria Lucia Setyowati enggau laki benama Muin. Seduai tu tadi udah pinchin. Ah laki iya tadi udah pinchin udah terima kira terima gratuity meh terima duit sagu ati udah bekereja tadi. Nyadi seduai iya. Ngereja pengawa ngaga rumah sewa. Ada gaga rumah sewa, dua buah rumah sewa. Pama meh ku iya bisi dek kena pinchin duit sewa nya ila, duit sewa rumah nya ila bisi meh kena nambahka pinchin, kena beridup kenu ku ati deh din. Deh gaga seduai rumah sewa enda mukai-mukai udah nya datai deh siku indu benama Dewi. Iya datai, oh aya ibu ku iya aku tu deka nyewa rumah seduai deh dua buah tu ka sewa aku. Laban aku deka muka dobi endur nuchi gari. Aku meda ba endur tu nadai orang muka kedai nuchi gari. Setuju meh melaki bini dua iku tu peninga. Setuju. Ok barang iya mendu ku iya. Enti pia sain ditu dokumen pegila aku mai dokumen seduai disain au ko au ku iya. Chelak jari sekali au au ku seduai iya. Hari siti datai meh indu nya peninga mai dokumen. Nyadi seduai tadi peninga engka nya ba sekali ke nya enda patut nan mu macha lebuh seduai bela pinchin. Ah tu sain di ibu tu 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 sain tadi. Engka nya kelalu arap ke indu nya tadi. Sain sain seduai tadi. Lalu bedagang meh indu nya dia. Mujur dalam timpuh setaun 2 taun nya mujur indu nya kedai masuk gari nya sigi mayuh orang untung. Indu nya pen maya sewa baka selama. Udah nya tadi berandau enggau diku nya enti pia. Tau sudai di ngaga sebuah da agi rumah sewa tiga buah laban rumah sewa tu dikena ku ngerembai ke bisnis ku tu. Ngaga sebuah da agi dobi enu masuk gari ku iya. Gaga seduai laban arap ke indu benama Dewi. Gaga udah tembu semua sain baru utai nya peninga. Tang enda bukan bukai peninga dalam taun 2017 nya tadi indu nya badu agi kiruh ke kedai iya. Ke ngujung ke seduai alit ati ke ni nama nya. Tang nadai kitu agi indu benama Dewi tu peninga. Enda mukai-mukai enda lama udah nya peninga taun 2021 datai deh siku lelaki orang ke gawa bank tadi datai dia nuntut dua buah rumah ari seduai nya. Nai nama deh jang ku eh. Rumah sewa tiga-tiga tu kami duai ke ngempu tu. Sanu nyewa ke enda ku iya. Tiga-tiga tu udah diserah dek ngagai aku dua buah. Udah nya indu benama Dewi bisi siti da agi kedai nya serah seduai dek ngagai kami. Oh nadai jang anang pia ku iya. Kami duai ke ngempu tu. Dewi nya ke nyewa ba kami duai. Enda ku pegawai nya, pegawai bank nya. Peda kita surat tu. Nya, tu sain sapa tu? Tu chelak jari sapa tu? Ku iya. Nya meh seduai tegenung peninga. Iya charut meh sida bai ngagai court case. Benung diputar ke nya bekeni ke tadi. Kasih meh meda seduai tu peninga dayah ke orang ne pigi ga. Nya meh tadi peninga, anang enda bejimat-jimat lebuh kita besain nama-nama kontrak. Betanya dulu. Enda nemu te nya anang guai nganti bala anak, nganti orang ke landik agi macha datai baru tau nyain kontrak. Anang sain sebarang. Enda mukai-mukai lagi tanah lagi dambi orang apa semua. Nya ketegal salah sain suka ati nyain. Haa. Nya meh tadi laman berita kita ke penudi sekali tu peninga. Terima kasih ngagai kita. Ke udah begulai enggau aku dalam program Leman Berita kitai. Nganti kitai ke betemu baru aku Edmund Langi mupuk kediri ari studio ke sekali tu. Betemu kitai ba maya ke bukai. Bye bye ngagai kita pengingat semua. Bye bye. Tata titi tutu.